Уажәы ижәбо акадрқәа ҭыхуп аԥжәара ахьыҟалаз аҭыԥ хада аҟны. Аиашаз, абасҟак амчхара змаз аџьаԥҳаны ахьыԥжәаз иџьоумшьарц залшом уи ахьаԥхьақәа рымҽхак ахьеиҳамхаз. Абарҭ амшқәа рзы Аԥсны атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәеи еиуеиԥшым егьырҭ амаҵзурақәеи араҟа аусурақәа мҩаԥыргоит. Ицо аԥшаарақәа рхы рыладырхәт иара убас жәларбжьаратәи агәыҳалалратә еиҿкаара Hello Trust ахаҭарнакцәагьы. Аха аусурақәа рӷьырак назыгӡо Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа роуп. Ҳаԥырымӡац, аусура ҳаҿуп. Иаҳа-иаҳа ҳусура иацҵоуп ҳшааиуа. Абар, хәымш, фымш ҵуеит, иҵегь иадаҳгалеит. Спецподразделение ҳәа изышьҭоу Очамчырантәи иааҳгеит, уаа 10-ҩык инареиҳаны. Уа рхы аладырхәит афицерцәа, атәылахьчара аминистрра аҟынтәи специалистцәа, уа рхы аладырхәит Хелтрасаа аспециалистцәа, уа ҳаргьы, нас, актәи амотострелковый баталион 25-ҩык афицерцәагьы асолдаҭцәагьы, убри амш аҽны аус ҳуазар ҟаларын 70, 75-ҩык рҟынӡа, ашьаҟа ауаа зегь ҳаидукылар. Ашьҭаҵарҭаҿы еиқәхеит иԥымжәаз аџьаԥҳаны, еиҳарак иласу абџьари уи иҭарҵо апатронақәеи. Дара абрантә иқәыргоит аруаа. Урҭ иара убас уахгьы-ҽынгьы араҟа аҷаԥшьара мҩаԥыргоит тәымуаҩык абрахь дмааирц азы. Аԥшаара азыҳәан аԥхьа ауҭрақәа, ашҭақәа, аҩнаҭақәа, иахьаҳдыруаз, аинформациа ахьаҳуаз, зехьынџьара ус адаҳулеит. Иҟоуп араҵәҟьа, нас арельеф шыҟоу жәбоит, аҳаракырақәоуп, ауаҩы дзыхьымсуоуп, ауаҩы ихьызгәамҭоуп, нас акәарақәагьы ыҟоуп. Абарҭ асекторла ишаны, 30-ҩык, 40-ҩык еиҵаӡам иахьа аус адызуло. Иаҳзеиқәхаз аџьаԥҳанеи иара излахысуа еиуеиԥшым абџьарқәеи алгара. Иалаҳгахьеит иахьа 25 машьына ҳәа уҳәар ауеит, адуқәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр аинженертә маҵзура аиҳабы Ҭемыр Кьышьмариа ишҳаиҳәаз ала, араҟа аминақәеи абзарбзанхқәа реиҳарак ртҟәацгақәа рхамызт. Рышьҭаҵарҭа шыҟаз ала, иԥымжәаз реиҳарак ашьхарԥа иаҿаԥсоуп. Актәи амш инаркны аҷкәынцәа игылақәоу, МЧС аагь ҳацхрааит, иоуп гуманитарное разминирование ҳәа. Абыржә ҳара уажә еизаҳгақәо, имтҟәацкәа, иалаԥсаз, убри зегьы-зегьы џьарак еиқәаҳҵоит, ишеиқәаҳҵо жәбоит. Иара амҩа ахықәан зехьынџьара убыс ишьҭаҵо ҳааиуеит. 80 еиҳаны иацны апроцент иаҳрыцқьахьеит, абра мышқәак ауп иаҳзаанхаз ҳалгарц азыҳәан, иара ахаҭа ачагада. Аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, минуҭк имтәакәа абна ҳәыра илоуп. Аруаа иахьа уахатәи русураҿы активла ирывагылоуп араҟа аҭыԥ бзианы изыздыруа анхацәагьы. Ус ушьа уаҳа анызҭахым ауп, аԥхӡы рҿаҵәҵәа абра иаҿуп, уажәыгьы имааицгьы ыҟоуп, аҷкәынцәа абрахь абна илоуп. Нас ирылшо ҟарҵоит, ирылымшо уажәы хәыҷы-хәыҷы иаҿуп, уажәы ари иаакәыршан акаамеҭ еиԥхьнарттеит, иаԥсаҟьеит каамеҭ. Аҵыхәтәаны даҽакгьы, иахьа Приморск ақыҭа ашҟа анеиразы адҵа рыҭан Аԥсны арбџьармчқәа арезервистцәа аинженер-сапиорцәа. Урҭ хаҭала рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа реилдиркааит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов. Август 16 инаркны урҭгьы араҟа аусура иалагоит. Аусқәа рцашьа агәыӷра урҭоит, ашьҭаҵарҭа акәша-мыкәша иԥымжәаз абзарбзанхқәеи аминақәеи иаарласны реидкылареи анаҩс рҭыԥ рықәҵареи алыршахап ҳәа. Аҭагылазаашьа шеиӷьхо азы агәыӷра унаҭоит иара убас ашьҭаҵарҭа ааигәараҵәҟьа иҟоу Цәкәаратәи аӡҵәаҵәы аҟны иахьа аԥсшьацәа ахьырацәаз. Урҭ араҟа шәара ишыжәбо еиԥш, аҳәынҵәеи аӡҵәаҵәи рыла аҽыхәшәтәра мҩаԥыргон. Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.